la lesinye sibe khona ngaphandle kwayo ukuzithula kwethu ukuchaza nje kabanzi la ey'ntathelini. Mina ngumgidili wamabutho kaZulu ngokuqokwa indlulamthi yamakhosi, kodwa ngisebenza nami nodlela ngokwama-district, ngokwamakhosi, ama-district awulenkele ngokwamakhosi awu-300. Sisebenza ndawonye ukubambisana ekwakheni ibe kumbe isilo samabandla indlulamthi nokuthunywa indlulamthi. Asiwuchaze umsebenzi wethu ukuze mhlampe iy'ntatheli ziwuthole kahle. Thina wethu umkhakha ukukata noma ukumonika noma ukukhuza impi yembuzi indlulamthi yamakhosi. Thina wethu umsebenzi sihlonipha noma ukuvikela noma isiphi isinqumo esuke sithathwe yisilo indlulamthi yamakhosi, ukubheka ukuthi leso sinqumo esithathwe indlulamthi siyahlonipheka yini. Uma singahlonipheki sifanele isiqwaqwada sisiqondise. Ukukata futhi ukuthi amasiko namasikompilo ethu njengesizwe esinonomthelo waso ahamba ngendlela yena asebenza ngokuyini. Angithi umsebenzi wethu njengabadidiyeli bamabutho ngiyaqonda lokho. Ngiyaqonda abadidiyeli. Esingakho-ke lapha-ke bafowethu lolu suku lwanamhlanje ngesigameko noma ngesehlo esenzeke lapha yakwaceza emzini wasegazini ngoMgqibelo mhlaka-16. Lesi sehlo esenzeke laphaya okwenza ukuthi thina sibe la ukuzobabaza nokuzokhuza nokuzokweluleka ngokufanele kwenzeka. Ukubabaza kwethu kwesibabazela indlulamthi yamakhosi isilo samabandla. Isilo into eyenzeke lapha yakwaceza angikholwa ukuthi khona umuntu owumZulu nje noma yena umZulu nomuntu nje oyisakhamuzi esikolo sase-South Africa oyibuke wayithanda ngendlela ezilesilo. Siyababaza hlangana nomhlabathi silesikhulu indlulamthi yamakhosi iphephisi. Lesa sehlo esenzeke lapha kwenzeke into engafanele endaweni engafanele ngesikhathi esingafanele. Siphinde futhi sibabaze sikhalele umongameli wezwe uMabutho. Ngiyacabanga ukuthi uma usuke ungumholi kulesa sigaba kuso usungayilindele ukuthi ungakubone abantu okuthiwa abaholi bekhwebhana noma omunye phambi kwakho nje ungazi ukuthi uzothatha ubhekile usuku ubhekile beyishwa leyana. Sibabazele futhi uNdunankulu wesifundazwe umama uNomusa Duma, abantwana abasendlunkulu, amakhosi esizwe abeliyandala okwenzeka esigabeni. Into embi kabi yana, into futhi esingeke siphinde siyikhohlwe emlandweni ukuthi uNdunankulu uqokwa isilo, uNdunankulu kaZulu ebonakale ehliswa isithunzi ngaloya hlobo. Ukungehliswane nalo uNdunankulu kaZulu isithunzi, kodwa ukukwehlisa nesilo namakhosi nawo wonke umuntu obelapho, ngoba
Uyabonakala ukuthi semkhulu umsebenzi okusafanele siwenze.